Университет смени. Ҫак ятпа Чӑваш патшалӑх университетӗнче Донецк тата Луганск халӑх республикисенчен килнӗ шкул ачисем валли ятарлӑ смена уҫнӑ. Проект йӗркелӳҫисем канакансем валли мӗнле программа хатӗрленӗ? Пирӗн корреспондент Елена Дмитриева каласа кӑтартать. Пӗтӗмпе пӗрремӗш сменӑра 12-17 ҫулти хӗрех ултӑ ача канать. Вӗсем Чӑваш патшалӑх университечӗн санатори профилакторинче пурӑнаҫҫӗ. Проект йӗркелӳҫисем шкул ачисем валли пуян программа хатӗрленӗ. Вӗренӳ лапамӗсем, ӑсталӑх сехечӗсем, лекцисем, экскурсисем, спорт ӑмӑртӑвӗсем, пултарулӑх конкурсӗсем. Кашни кунах мӗн те пулин кӑсӑкли, пушӑ вӑхӑт пачах та ҫук, каласа параҫҫӗ ачасем. Вӗренӳ лабораторийӗсенче вӗсем 3D-принтерпа ӗҫлеҫҫӗ, проектсем тӑваҫҫӗ, физика законӗсене аса илеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата эпир вӗсем валли истори урокӗсене хатӗрленӗ. Ачасене Раҫҫейӗн паллӑ пулӑмӗсем пирки каласа паратпӑр. Вӗренӳ аудиторийӗсенче ачасем вӑхӑта усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Халӗ, сӑмахран, вӗсем брелок проектне хатӗрлеҫҫӗ. Кайран ӑна 3D-принтерпа пичетлесе кӑларӗҫ. Университет Чӑваш Ен историйӗпе, культурипе, чӑваш чӗлхипе паллаштаракан чылай ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Ҫапла ачасем регионти тӗрлӗ музейсенче, паллӑ вырӑнсенче пулса кураҫҫӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн эпир ачасене чӑваш культури, культурипе, йӑли-йӗркипе паллаштаратпӑр. Кашни кун ятарлӑ телеграм-каналта эпир вӗсене чӑвашла калаҫма вӗрентетпӗр. Кашни кун темиҫе кулленхи сӑмахпа паллаштаратпӑр, вӗсем вӗсене хаваспах вӗренеҫҫӗ, калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ. Трактор музейӗ уйрӑмах кӑсӑклантарчӗ. Хальччен ҫакӑн пек техника курман. Космонавтика музейӗ те ӗмӗрлӗхе асра юлӗ. Каласа кӑтартать Шахтерск хулинче пурӑнакан Илья Супрунов. Шкул пӗтерсен вӑл Чӑваш Ене вӗренме килес пирки шутлать. Анастасия Демьяненко та Шупашкар хулине питӗ килӗштернӗ. Чӑвашсен культури ҫав тери хӑйне евӗрлӗ, ӑна тата ытларах тӗпчес килет, тет хӗрача. Паян ачасем Атӑл леш енне Чӑваш Керем этнографи паркне ҫитсе курӗҫ. Юнкун вара хӑва хуллинчен карҫинкка ҫыхма вӗренӗҫ. Ӑсталӑх сехетне Ҫӗнӗ Шупашкарти маҫтӑрсем йӗркелеҫҫӗ. Ачасем ҫуллахи каникула питӗ савӑнӑҫлӑ ирттереҫҫӗ. Кунта вӗсем каннипе пӗрлех нумай ҫӗнни пӗлеҫҫӗ. Университет смени проекта вӗренӳпе ӑслӑлӑх тата ҫут ӗҫ министерствисем пуҫарнӑ. Унта Раҫҫейри хӗрӗхе яхӑн аслӑ шкул хутшӑнать. Чӑваш патшалӑх университетӗнче смена утӑ уйӑхӗн 21-мӗшӗнче вӗҫленет. Тепӗр темиҫе кунтан иккӗмӗш пуҫланать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Святослав Петров.